Lalu timbul pertanyaan, apa hukumnya jika seseorang berzakat menggunakan uang, menggunakan duit? Di dalam mazhab Malik, mazhab Syafi'i, mazhab Imam Ahmad, Daud Al-Zahiri, Ibn Hazm, bahwa zakat itu mesti menggunakan makanan pokok. Tetapi kita ulang sekali lagi, tadi sudah kita timbang juga berapa makanan pokok yang mesti dizakatkan. Dan ini kada perlu kita bahas sebenarnya. Kalau hanya masalah makanan pokok itu hampir semua orang tahu bahwa berzakat memang dengan makanan pokok. Lalu timbul pertanyaan, apa hukumnya jika seseorang berzakat menggunakan uang, menggunakan duit? Yaitu yang kita katakan bahwa selama ini yang beredar, kalau seseorang berzakat dengan uang, seakan-akan dia diharuskan untuk bertaklid kepada Imam Abu Hanifah, yang akhirnya melahirkan satu konsekuensi bahwa Imam Abu Hanifah ternyata tidak membenarkan orang berzakat menggunakan beras. Kita mau empati Abu Hanifah pakai duit, tapi ternyata Abu Hanifah kada membolehkan pakai beras. Maka kada mungkin kemudian kita katakan sekarang kita timbang dengan harga beras. Itu yang dibuat persepsi seperti itu. Nah sekarang kita lihat, sampai ada edaran bila ada orang yang ingin berzakat mengikuti Abu Hanifah pakai duit, maka mestinya menghitung dengan harga gandumnya. Kenapa? Karena Abu Hanifah itu membolehkan pakai gandum, tapi kada bolehkan pakai beras. Kemudian Imam Abu Hanifah bolehkan pakai kurma. Pokoknya apa yang disebut dalam hadis. Lalu ada yang katakan kalau ente berzakat ente ikuti harga kurma. Sekarang bayangkan kalau kurma yang dipilih kurma ajwa. Aku ada melihat satu edaran, kurma ajwa itu 3,8 kilonya harganya hampir lebih 1 juta, 1 juta sekian. Bejakat per satu kepala 1 juta. Yang bejakat aja belum tentu makan ajwa, tapi dipatok dengan harga ajwa. Atau harga kurma sukari misalnya sekian ratus ribu. Atau ente pakai harga gandum. Harga gandum katakan misalnya 100.000 sekian per satu soknya, atau mengambil pendapat yang setengah sok. Intinya sebenarnya pertanyaan pokok pertanyaan adalah apakah benar Imam Abu Hanifah satu-satunya orang yang membolehkan pakai duit? Karena selama ini selalu dibuat seperti itu. Artinya ini loh, Imam Abu Hanifah berhadapan dengan 3 mazhab. Jadi kesannya seakan-akan Imam Abu Hanifah ini takroyok dalam tanda kutip lah, paham lah. Jadi kita katakan, oh 3 mazhab mengatakan kada boleh pakai duit, cuma Abu Hanifah yang bolehkan pakai duit. Lalu dibuat kesannya seakan-akan Abu Hanifah menyendiri gitu. Satu pendapat berhadapan dengan 3 mazhab. Mazhab Syafi'i, mazhab Malik, mazhab Imam Ahmad. Seakan-akan dibuat begitu. Padahal ternyata tidak seperti itu. Abu Hanifah itu bukan orang pertama, Al-Imam Abu Hanifah bukan orang pertama dan bukan orang terakhir yang mengatakan berzakat dengan duit itu boleh. Aku rasa untuk menyebutkan siapa orang yang tidak membolehkan pakai duit kada perlu kita bahas, itu sudah masyhur. Berzakat harus menggunakan beras, menggunakan gandum. Kalau ente hendak pakai itu pakai bagus. Tapi masalahnya, apakah orang yang menggunakan duit di dalam berzakat itu kada mengikuti ulama? Kita lihat siapa ulama yang memperbolehkan berzakat pakai duit. Ternyata bukan cuma Imam Abu Hanifah. Yang pertama, kita lihat di antara orang yang memperbolehkan berzakat dengan uang, yang pertama adalah Imam Atha. Imam Atha di dalam fikih zakatul fitr disebutkan bahwa Imam Atha itu berzakat menggunakan 1 lembaran perak. Jadi kita macam kayak dirham. Sirin pernah berzakat fitrah dengan menggunakan perak. Itu Imam Atha. Di riwayat dikatakan begitu. Yang kedua yang memperbolehkan berzakat dengan uang adalah Imam Hasanul Basri. Al-Imam Al-Hasanul Basri. Masyhur Imam Hasan Basri. Yang ketiga yang memperbolehkan berzakat dengan uang adalah Al-Imam Abu Ishaq As-Sabi'i. Abu Ishaq As-Sabi'i ini adalah salah seorang tabi'in yang pernah bertemu dengan Sayyidina Ali.
dan bertemu dengan banyak sahabat yang lain. Di dalam Musannaf Ibnu Abi Syaibah dikatakan, ujar si Abu Ishaq As-Sabi'i, ujar beliau, adraktuhum, aku bertemu dengan mereka. Nah, mereka yang ditemui beliau ini, ada riwayat katakan bahwa yang ditemui beliau ini adalah para sahabat, karena memangnya bertemu dengan Sayyidina Ali dan sahabat-sahabat yang lain. Abu Ishaq As-Sabi'i ini, ya. Ujar Abu Ishaq As-Sabi'i, adraktuhum wa hum yu'tuna fi sadaqatil fitr ad-darahim bi qimatit ta'am. Ujar Abu Ishaq As-Sabi'i, kami mendapati mereka, para sahabat itu berzakat, membayar zakat fitrah dengan menggunakan dirham seharga makanan. Berapa harga makanan yang mesti dikeluarkan? Sekarang diganti dengan dirham. Itu riwayat daripada Imam Abu Ishaq As-Sabi'i, salah seorang tabi'in, yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Syaibah dalam Musannafnya. Itu yang ketiga. Oke, yang pertama kita ulang lagi, yang memperbolehkan pakai duit adalah Imam Atha, dan kita melihat sendiri riwayat yang mengatakan Imam Atha berzakat menggunakan perak. Yang kedua adalah Al-Imam Al-Hasanul Basri. Yang ketiga adalah Al-Imam Abu Ishaq As-Sabi'i. Yang keempat adalah Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri. Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri itu memperbolehkan berzakat pakai duit. Yang kelima adalah Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Sayyidina Khalifah Umar Abdul Aziz, beliau menulis surat untuk setiap kepala itu mengeluarkan zakat boleh dengan seharga setengah dirham. Ya, itu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Yang keberapa lagi? Keenam, ini pendapat daripada Al-Imam Muhammad ibn Wahab. Disebutkan ada fikih namanya Mausu'atu Fiqhis Salaf, kumpulan fikih para ulama-ulama salaf, baik dari kalangan sahabat ataupun tabi'in ataupun tabi'in. Ada namanya Imam Muhammad ibn Wahab. Al-Imam Muhammad ibn Wahab ini mengatakan bahwa zakat fitrah itu boleh menggunakan duit. Di dalam kitab itu, dalam fikih beliau, Al-Imam Muhammad ibn Wahab. Kemudian ini pendapat lagi daripada Sahibul Musannaf Al-Imam Ibnu Abi Syaibah, Al-Hafidh Al-Imam Ibnu Abi Syaibah. Ini juga pendapat Al-Imamul Auza'i, Al-Imamul Auza'i. Nah, kemudian ini pendapat di dalam mazhab Hanafi. Berarti kan banyak sebelumnya. Al-Imam Atha, Al-Imam Hasanul Basri, Al-Imam Abu Ishaq As-Sabi'i, siapa lagi? Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri, Khalifah Umar Abdul Aziz. Siapa lagi? Kemudian Al-Imamul Auza'i, kemudian Al-Imam Muhammad ibn Wahab, kemudian Al-Imam Ibnu Abi Syaibah, kemudian Al-Imam Hanafi, Qadhi Abu Yusuf, sahabat dan murid beliau, juga membolehkan pakai duit. Dan ini pendapat rata-rata madhab Hanafi. Apakah benar hanya madhab Hanafi? Ternyata tidak. Ternyata di dalam madhab Malik banyak ulama yang memperbolehkan pakai duit dalam zakat fitrah. Dalam madhab Malik, di antaranya adalah Imam Ibnul Habib, Imam Asbagh, Imam Ibnu Abi Hazim, Imam Ibnu Dinar, Imam Ahmad As-Sawi, dan Imamul Qurtubi, Al-Imamul Qurtubi sahibut tafsir. Beliau pun memperbolehkan berzakat menggunakan duit. Adapun Imam Ashhab dan Imam Ibn Qasim di dalam mazhab Malik, mereka membolehkan juga zakat pakai duit, tapi zakat harta. Kalau Ibn Qasim dan Ashhab bolehkan pakai duit kalau harta, kalau fitrah kada. Tapi yang Ibnul Habib, kemudian Ibnu Abi Hazim, kemudian Imamul Qurtubi, kemudian Imam Asbaq, mereka ini memperbolehkan berzakat dengan duit secara mutlak di zakat fitrah. Jelas kira-kira lah. Kemudian yang memperbolehkan pakai duit lagi di dalam mazhab Syafi'i adalah Al-Imam Ishaq bin Rahawayh, dan Al-Imam Abu Thawr dalam mazhab Syafi'i. Tapi mereka katakan kalau ada hajat, keadaan mendesak pakai duit, pakai aja duit. Kalau keadaan mendesak, darurat, ada hajat. Itu Al-Imam Ishaq bin Rahawayh dan Al-Imam Abu Thawr. Tetapi kemudian Al-Imam Romli ini ada dua, ada Romli Kabir, ada Romli Saghir, Romli senior, Romli junior. Ada ayahnya, ada anaknya. Ayahnya namanya Al-Imam Syihabuddin Romli, anaknya namanya Syamsuddin Romli. Nah, ayahnya Al-Imam Syihabuddin Romli, beliau menfatwakan boleh kita mengikuti pendapat Abu Hanifah berzakat pakai duit.
Al-Imam Ramli Kabir. Itu dari mazhab Syafi'i mereka. Kemudian pendapat ini juga dipilih dalam mazhab Zaidiyah. Ini mazhab Imamiyah, ini mazhab Ibadiyah. Kemudian ini pendapat sekarang kalau kita bicara, ini pendapat yang dipilih oleh Al-Imamul Bukhari. Bahkan dikatakan istadalla bi sab'a hadis. Bahkan Imam Bukhari menjadikan 7 hadis sebagai dalil bagi beliau mengatakan zakat fitrah boleh pakai duit, titik. Begitu juga zakat mal. Al-Imamul Bukhari secara mutlak membolehkan zakat dengan duit, titik. Imam Bukhari. Kemudian diantara yang memperbolehkan lagi adalah Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ma'ruf murid Sayyidina Al-Imam Ali Al-Khawwas. Kemudian diantara yang membolehkan pakai duit adalah Imam Ibn Taimiyah. Al-Imam Ibn Taimiyah katakan boleh pakai duit jika keadaan mendesak juga sama seperti syarat yang dikatakan oleh Imam Ishaq bin Rahawayh dan Imam Abu Thawr dari madhab Syafi'i. Juga dikatakan oleh Ibn Taimiyah boleh pakai duit jika keadaan mendesak. Mereka ini mengatakan jika mendesak, tapi yang lain mengatakan tidak perlu dalam keadaan mendesak. Siapa lagi yang membolehkan pakai duit? Kalau kita bicara ulama-ulama hari ini tambah banyak lagi. Di antara yang membolehkan pakai duit Al-Imam Al-Hafidh As-Sayyid Ahmad Ibn Siddiq Al-Ghumari. Al-Imam Ahmad Ibn Siddiq Al-Ghumari Al-Hazani membolehkan pakai duit. Kemudian As-Sayyid Ali bin Hasan Al-Kattani. Kemudian Sayyid Hasan bin Ali Segab. Itu membolehkan pakai duit. Dan mereka mengatakan pendapat yang arjah untuk saat ini justru pakai duit. Siapa lagi? Di antara yang memperbolehkan pakai duit adalah Syekh Nasiruddin Al-Albani. Syekh Nasiruddin Al-Albani mengatakan boleh pakai duit. Karena beliau katakan saat ini hajat masyarakat itu terletak pada duit. Karena beliau mengembalikan lagi kepada hajat orang yang menerima. Itu disebutkan dalam fatwanya Syekh Al-Albani. Kemudian di antara yang memperbolehkan pakai duit dan justru mengatakan itu pendapat yang lebih pantas untuk saat ini adalah Syekh Mahmud Shaltut. Syekh Mahmud Shaltut. Beliau ini dulu mantan Grand Azhar. Grand Syekh Al-Azhar. Artinya imam besar Al-Azhar. Imam besar Al-Azhar. Kemudian di antara yang memperbolehkan pakai duit di antara ulama mu'asirin adalah Dr. Yusuf Qaradawi. Kemudian Dr. Ali Jum'ah, mufti Mesir, mantan mufti Mesir, Dr. Ali Jum'ah. Begitu juga Dr. Yusuf Qaradawi dulu menjadi persatuan ulama dunia, lahir di Mesir tetapi tinggal di Qatar. Persatuan ulama dunia dulu pemimpinnya adalah Dr. Yusuf Qaradawi sebelum digantikan oleh Dr. Ahmad Ar-Raisuni. Dr. Ahmad Raisuni ini dari Maroko, pengganti Dr. Yusuf Qaradawi. Di antara yang membolehkan lagi adalah Dr. Ali Jum'ah tadi. Kemudian yang membolehkan adalah Dr. Mustafa Zarqa. Profesor Dr. Mustafa Zarqa ini adalah salah satu anggota Majma' Buhuthul Fiqhiyah. Salah satu anggotanya ada perkumpulan ulama fikih dunia. Salah satu anggotanya adalah Profesor Dr. Mustafa Zarqa. Nah, di antara yang membolehkan lagi pakai duit adalah Asy-Syahid Dr. Ramadan Sa'id Al-Buti. Asy-Syahid Dr. Ramadan Sa'id Al-Buti. Di antara yang memperbolehkan pakai duit, ini fatwa yang dikeluarkan oleh Republik Mahkamah Tinggi Syariah Republik Bahrain. Di Bahrain ada memang satu mahkamah yang mengeluarkan fatwa itu, dikeluarkan fatwa boleh pakai duit. Yang mengetuai fatwa itu adalah Syekh Yusuf Ahmad As-Siddiqi dari mazhab Syafi'i. Kemudian Syekh Muhammad Abdul Latif Al-Sa'ad dari mazhab Maliki. Kemudian Syekh Abdullah Nasir Al-Fudalah dari mazhab Syafi'i. Kemudian Syekh Umar bin Abdul Wahab Al-Qadi dari mazhab Maliki. Dan ini pendapat dari Darul Ifta Mesir. Darul Ifta ini adalah badan yang mengeluarkan fatwa di Mesir. Mereka katakan boleh pakai duit, diketuai oleh Profesor Dr. Syauqi Ibrahim Abdul Karim Allam. Kemudian ini pendapat Darul Ifta Yordania, dulu dipimpin oleh almarhum Dr. Nuh Ali Salman Qudah. Nuh Ali Salman Qudah. Dulu kami membaca kitab beliau ini tentang tauhid, namanya kitabnya Mukhtasar Mufid, Syarah Jauharatut Tauhid. Dulu kami membaca dengan Habib Muhammad, namanya Mukhtasar Mufid, Syarah Jauharatut Tauhid, yang ditulis oleh Syekh Nuh Ali Salman Qudah. Peguruannya Dr. Amjad Rashid.
Dulu di Ahgob itu ada dekan syariah namanya Dr. Amjad Rashid. Beliau itu murid daripada Dr. Nuh Ali Salman Qudot ini. Jadi ada Darul Iftah Jordan, dulu beliau yang ketuai. Di antara yang memperbolehkan menggunakan duit adalah Mufti Suriah Syekh Abdul Fattah Al-Bazam. Kemudian di pendapat Kementerian Wakaf urusan agama di Maroko, fatwa di Maroko boleh, begitu juga ini Amerika. Nah sekarang di wadah kita majelis ulama pun memperbolehkan berzakat menggunakan duit. Itu majelis ulama dan kita boleh mengikuti fatwa mereka.